Gonnosfanadiga. Paritzos dannos a sos mezos de s'assotziatzione Livas. Sos volontieris ant atu sa denùntzia a sos carabineris. Paritzos dannos contra a sos mezos de s'assotziatzione Livas de Gonnosfanadiga. Sunt istètios sos volontieris a lu àere ischire in Facebook, avisende chi fiant aende sa denùntzia a sos carabineris. Ant iscritu, Non nos est mai agradadu a fàghere perunu abbolotu, ma oe semus custrintos. Semus tristos pro su chi est sutzessu. Una faina male ata a sos mezos de s'assotziatzione. Ischies chi sos dannos si pagant in trancuillidade, ma sa cussèntzia de sas pessones est mala a sanare. Galu non semus renèssios a cumprèndere pro cale motivu sunt istètios atos custos dannos. Semus triballende de badas pro totus, aende sacrifìtzios e privande-nos de sas cosas nostras, pro bos acuntentare, e semus cuntentos de lu àghere. Ma cando amus buscadu sos dannos nos at corfidu malamente. Ischimus chi medas nos cherent bene e nos ant a azudare pro torrare a comintzare dae deretu. Amus atu sa denùntzia a sos carabineris isperende de iscobiare carchi cosa. Una bidda serena e trancuilla comente a Gonnos non podet èssere posta in pelea pro curpas de carchi malintentzionadu.